Pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan na asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Malud po kita para sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you to pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Horacio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan na sinautoban sa imong kabutan na tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat Diyos maray na aga po, mga tugang ngunyan, iyo ang kapistahan ni San Pedro asin San Pablo asin San Pedro. Ang sa tuya pong mas intention, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat, prayer for Margot's Thanksgiving birthday, ni Can Esteves family.
Prayer for birthday blessing of Pauline Canlabalan family. Pasasalamat man ni John, Eka, and Edgy. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo, Cantara, and family. Special man na kahagadan ni na Princess Barnuevo, Jefferson Ryan Lee, Christian Jenson Tanyada, Christine Joy Aguilar. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara, and family, kay Marta ni Evangeline Ebrada, para kina Ruben Asin Leticia, ni Lian Rico Obal, para kay Pablo kan Malate family, para kay Juana ni Robert Sineta, para kay Cynthia ni Cora Tuangke, All Souls kang Esteves family, para kay Efren kan Acosta family, para kina Pedro Asin Severina, kan Abion and Donato family, para kay Eduardo ni Elizabeth, para kay Jose kan Rilente family, para sa kalag ni Yolanda Asin Alaric, ni Vicente Rovelo and family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Awit asin magpasalamat, magsamasin magomaw sa Diyos. Awit asin magpasalamat, magsamasin magomaw sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Nasambit sa pagpuon sa aldaw pong ini, June 29. Ipinagsaselebrar niya to ang solemnidad ni San Pedro asin San Pablo, mga apostoles kan sa tuyang kagurangnan. The two considered to be the two great pillars of the church. Sa aldaw man pong ini, iyo ang ika-73rd Jubilee or anniversary kan canonical erection kan sa tuyang diocese. Kaya sa 2026, maselebrar kita kan Diamond Jubilee kan sa tuyang diocese. 75 years as a diocese, 75 years na nabuhay kita sa pagtubod, as in dedikasyon sa pagtubod na ini. Kaya tama lang na magpasalamat kita sa tuyang kagurangan sa dakulang balaog na sa tuyang inako bilang sarong diocese. Gusto ko man na idulot ining misa sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag ni Attorney Mark Chua Mangampo. Midbidon ta an sa tuyang mga pagkukulang. Ako on ini sa tubang nin mahal na Diyos, pagsulsulan. Tanganing kita gabos na uyarig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuni, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na kay pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen.
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasa. Asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marhay an buot, inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan na aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo kanama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan uro kahalangkaw Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nasa solemnidad nin mga apostoles, na si San Pedro asin San Pablo, nagtaonin ginagalangan asin banal na kaugmahan kaining aldaw. Warasan sa imong simbahan na magsunod kan sa indang katukdoan sa gabos, na huli sa inda nag-ako ang simbahan, kan kapanoan nin pag sa Diyos. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon nyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kaidtong mga aldaw pinaapod ni Herodes ang nagkapirang mga kaayon sa simbahan, tanganing pasakitan sinda. Ginadan niya si Santiago, tugang ni Juan, asin pagkahiling na ini nagustuhan kan mga Hudyo, ipinadakop man si Pedro. Ini nangyari sa simana kan Pasko, ipinadakop asin ibiniranggo, nagtugon na bantayan nin apat na grupong mga soldado, apat na soldado sa lambang grupo. Pinag-isip ni Herodes na iatubang siya sa banwaan pagkapasko. Mantang si Pedro binabantayan sa bilangguan, daing patod na siya ipinamibi kan simbahan sa Diyos. Kan banggi bago siya ilinuwas ni Herodes, si Pedro nagturog sa pagultanan nin duwang soldado. Nagapos nin duwang kadena, asin may mga soldados na nagbabantay sa pintuan kan bilangguan. Nagpahiling ang anghel nin kagurangnan asin ang kwarto na liwanagan. Si Pedro tinalpi sa hirog, pinukaw asin sinabihan, magmadali, bumangon ka. Nagkapurutol ang mga kadena sa sayang mga kamot, asin ang anghel nagsabi, maghagkos ka asin isulot mo ang sandalyas. Nagtubod si Pedro, asin sumunod ka sako. Si Pedro suminunod paluwas, day aram kung totoo ang ginigibo kan anghel. Huli tagaro bagas siyang nangangaturugan. Inagihan nindaan inot asin ikaduang bantay. Nakaabot sa pintuan na batbat paluwas sa tinampo. Ang pintuan nagsadiring magbukas. Nagluwas sinda asin pagtiko sa tinampo, binayaan siya kan anghel. Si Pedro nakabalik sa dati asin nagsabi, totoo man ang God, ipinadaranin kagurangnan ang sayang anghel, tanganing iligtas ako sa kamot ni Herodes, asin sa gabos na kamautan, kan banwaan na Hudyo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An anghel nin kagurangnan masurog kan mga maimbod sa iya. An anghel nin kagurangnan masurog kan mga maimbod sa iya. Uumawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon. An sayang kaugmahan danay na uya sa kong nguso. An kagurangnan ipag-ugmanin sa kong kalag. An mga mapakumbaba, mahimati asin mauugma. An anghel nin kagurangnan masurog kan mga maimbod sa iya. Ipagrukyaw nato niyato ang kagurangnan,
Burunyog na ipagrukyaw niya to ang sa iyang ngaran. Hinanap ko ang kagurangnan asin dinangog ako. Sa gabos kong pagkatakot, ilinigtas ako. An anghel nin kagurangnan masurog kan mga maimbod sa iya. Maghiling kamo sa iya asin kamo maliwanagan. Dai masupog ang sa indong lalawgon. Ang dukha nag-apod, dinangog kan kagurangnan, asin ilinigtas sa gabos na kahurasaan. An anghel nin kagurangnan masurog kan mga maimbod sa iya. Ang anghel nin kagurangnan yaon sa palibot kan mga maimbod sa iya, asin sa iyang sinusurog. Namiti asin hilinga tamarahayon an kagurangnan, maugma an minapaalaw sa iya. An anghel nin kagurangnan masurog kan mga maimbod sa iya. Himateon niya to an ikaduang babasahon. Pagbasa sa ikaduang surat ni San Pablo kay Timoteo. Dapit sa sakuya, ang mga huring tagdo nin sakuyang buhay, inuula na. Siring sa sarong libasyon, asin dumanatong na ang panahon na ako magpaaram. Marahay ang pakilaban, linabanan ko. Tinapos ko ang pagdalagan, inataman ko ang pagtubod. Dai na ako ibang hinahalat, kundi ang korona nin katanusan na tagamas sako, na itatao sako nin kagurangnan, matanos na hukom sa aldaw na iyan, bako lamang sako, kundi sa gabos na nagmamaot kan sa iyang pagpahiling. Dinamayan ako asin pinakusog nin kagurangnan, tanganing huli sako ang bilog na mensahe, ikarukyaw asin ang marahay na barita, madangog kan gabos na banwaan. Asin man tanganing ako agawon sa nguso kan leon. Aagawon ako nin kagurangnan sa gabos na maraot, na paghugop sako asin iingatan ako, sagkod na makaabot sa iyang langitnon na kahadian. Pag umawon siya, sagkod paman. Amen. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihin mo, O Diyos, nagdadanog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagdatong sa runa kan Cesarea de Filipo, sa Jesus naghapot sa iyang mga disipulo, sisay sa paghuna kan mga tawo ang aki nin tawo. Nagsimbag sinda, may naghuhuna na siya si Jeremias o saro sa mga propeta, dangan naghapot sa inda, kamo, sisay ako sa paghuna nindo. Si Pedro nagsimbag asin nagsabi, ikaan Kristo, ang aki ni Diyos na buhay. Si Jesus nagsabi sa iya, paladan ka, Simon, aki ni Jonas, hulita iyan, day pinahayag sa imo nin si isay man na may laman, asinto lang. Ipinahayag iyan sa imo nin sa kong ama sa langit. Ngunyan, sinasabihan ta ka, ika, gapo, asin sa ibabaw kay ning gapo, papatindugon ko, an sa kong simbahan, asin ang kapangyarihan nin kagadanan dain makakadaog sa iya. Itatao ko sa imo ang mga liyabi kan kahadayaan ning langit. Ano man nagapuson mo sa daga, gagapuson man sa langit. Ano man nahubadon mo sa daga, huhubadon man sa langit. Mga tugang, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Mag-SMB muna tayo. Smile muna bayan. Yan. Tawid daw kimagayon na smile ang sa imong kataed. And say good morning. Yan. Dapat baga pag naglalaog po kita sa simbahan na mamatay ang tanggian, kung sa luwas, we go through a lot of ining mga gabat sa buhay, problema.
pag naglaog ka na sa simbahan, gari maliwanag na, maaliwalas na sa imong pandok. Pero ang iba sa Indo, pag naglaog simbahan, day ko aram ko nga ta nakamurusdot na day ko aram kong dagit sa padi, o day kursunada sa lektor, o day kursunada sa choir. Dapat smile, o sige daw, saro pag-smile. Yan. At least, kung mga turog ka man, naka-smile ka. Yan. Pinagsaselebrar po niya ito ngunyan, dakulao na kapiyastahan. Kapiyastahan kan, sabi nga ni Kayan, considered to be two great pillars of the church, si Saints Peter and Paul. Yan. Parehas ang pangaran nindahan, nagpupuon sa P. Peter and Paul. Si Peter, pinagpukonsideran na Prince of the Apostles. Siya so spokesperson kaya ito. Harry Roque. Bako man, Harry Roque na nga yung spokesperson. Siya so Prince of the Apostles. And si San Pablo, letter P man, siya so Apostles to the Gentiles. Ining duwang ini may kanya-kanya pong istorya ng conversion bago sila naging mga apostoles kan sa tuyang kagurangnan, nag-agi sila nin conversion sa saindang buhay. Kita man, magayuno na paghurup-hurupan tayo ini. Kita man may kanya-kanya kitang istorya nin conversion sa buhay. Bago kita totalmente nagsumitir, nagdulot kan sa tuyang sa diri sa mahal na Diyos. Dahil ta nagpupuonan sa indangaran, pareha sa letter P, ang sa kuya man na sermon, sa paghurup-hurup ta, kan sa indang pagkabuhay, sa kuya man na gustong itutok sa tulong P sa buhay kaining duwa. Si San Pedro as in San Pablo were partners. That's the first P. Maski nga ni sa Biblia, bihira man po sinda maghilingan o magulay, taday pa man kay ito uso ang Facebook, day pa man na messenger, day pa man kay itong cellphone, day pa man na Viber. Sa Biblia mismo, bihira ang okasyon na mahiling ta sindang nag-ulay o naghilingan. Pero nga daw ta pinagkukonsiderar sindang partners. Ang pinakarason po kayan, because they have a common mission. Saro man sana ang sa indang mission. In particular, to build the church in Rome. And aram niya to padagos that nasupino na nilang simbahan sa Roma, it spreads pasiring po sa Antioch na kung sa'y nagkaigwanin mga enot na Kristiyano. And eventually nakalakop sa bilog na kinapa. Oy, marata pa ka mo? Nagmata akong alas 4:30, nagpreparar ako kay ni, turugan sa nanindo. Yurak man. Sarabay kita at yan magturog pagkatapos kay ining misa. Ayo. Yan. They were partners. Kung ngata taigwa kita ngunyan, kusog-kusugan ko ang boses ko. Ngata taigwa kita ngunyan, nin simbahan hanggang ngunyan, nag-existir. Dahil ta si San Pablo as in San Pedro were partners. Turog na naman. So, arog man po sa inda mga tugang. Just like them, we also possess different personalities. We were blessed with different gifts, talents, and capacities. Malatan iba sa tuya, sa laog kan misa, nagtuturog, talent bagay ya. Ang iba sa tuya, matibay sa music. Ang iba sa tuya, matibay magtaram. Iba-ibang regalo ang itinao sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Yet, we can still be partners in mission. So, that's the first thing. Pwede man kitang maging partners sa pag-ibo kan mission. Bako partners in crime, bako riding in tandem, kundi partners in doing good and partners in perpetuating the mission na itinao sa tuya kan kagurangnan. Pangduang P, parehas po sila may palayaw. Bago baga po inapod na Pedro, si Sengani po si Pedro, siya si Simon. Di ba? Si Pablo, siya si Saulo.
may pareha sindang palayaw. And so pag-change kan sa idangaran, from Simon to Peter, from Saulo, Saul, to Paul, very symbolic po ito. Nga ta, bako sana ito pagbago po kan sa indang pangaran, kundi pag tao ito sa inda, nin pagbabago sa indang magiging buhay, asin misyon bilang mga apostol, kan sa tuyang kagurangnan. Siya ne. Oh. Nagpapara-para na. Oh, si Simon baga po, aram niya to bilang Simon, sarong parasira. Oh, saro siyang parasira. And very impulsive person. Oh, buro-buso. Oh, ini si Simon. Oh, pero ginibukan sa tuyang kagurangnan na Pedro, bako na sanang parasira, nin sira, kundi mga parasira nanin, tao, fisher of men. Maray pa sa mga yaon sa choir, aktibong nagdadangog. O, maray pa ibalyo ko ini dumana. Yan. O, and ginibo siyang gapo, asin sa gapo na ini, nadangog po niya to sa satuyang ibanghelyo, itutugdo ko an sa kuyang simbahan. Tanganing darahon niya si Kristo sa katawuhan, asin ang tawo darahon kay Kristo, darahon para ni sa mahal na Diyos. Si Saul, si Saul, estudyante po siya ni Gamaliel. Asin an sa iyang trabaho, aram nido po ang trabaho ni Saul, saro siyang tent maker. Para gibunin tulda. Yan. Kaya bago pa yan nauso ang tulda sa St. Peter o yan ang mga politikong tulda, si San Pablo nagigibo na po kay yan. Iyan ang sa iya pong trabaho. And he was an enthusiastic Pharisee. Sarong Pariseyo po, ini si Saul, bago siya naging Pablo. And aram niya to padagos, persecutor of Christians, self-confessed criminal. Kaya siya baga po so naging rason po nga ta si San Esteban narumduman nindo susaro kan mga enot na martir, naging martir. Dahil po iyan kay San Pablo. Kaya lang kang naging na siyang Paul or Paulo o Pablo, ang Paulo palan barandon ito, iba man. Kang naging na siyang Pablo, ngunyan, nagi siyang apostol para sa mga hintil. So, bagayunon man bagang paghurup-hurupan ta bago kita mga turog. Ano man ang pangaran mo? Anong kahulugan kan sa imo po? Pangaran, Carlo, pati sa Kristan, turog naman. Ano ang palayaw mo? Does it also lead you to your mission? Nagdadara daw ini sa imo, tanganing gibuhon mo po an sa imong mission. Ang iba kaya, ang mga palayaw, garib bako magayon, may nadangog akong palayaw na boy kuspa, boy bawang, boy kagaw, boy ragtok. Magayonon ko ta, baga ang palayaw ta nakabase sa arog kan mga pangaran na may Maria, Jose. Magayonon pag nagbubunyag ako, nadangog ko ang tigtaong pangaran sa aki, may nginaranan na faith, may hope, may charity. Magayon baga, pagirumdum iyan kan sa tuyang mission and identity. Sana, ining mga palayaw na tigtatauta sa tuyang mga kaakian, nagdadara sa inda, tanganing maaraman inda kung ano man ang sa indang mission. Ultimo, napi. Yan. Ano so enot? Aber daw, partners. Ikadua, palayaw. Ikatulo, arugman sa iba sa tuya, pasaway. Ining duwang ini, pasaway. Bago po ninda, before they met Jesus, before they became apostles, and before their conversion, ining duwang ini, they were not actually dignified and educated men. And ining duwang ini, they are flawed and terrible men. Pero ngata daw ta pinili po sinda, kan sa tuyang kagurangnan, maski nga ni arog ka ito ang sa indang pagkabuhay. Makasalan, maluya,
Arog kayan magpilian mahal na Diyos, namumutan kong mga tugang, maski para turog ka sa laog kang misa, pigpipili ka kan kagurangnan, dahil pigpili kan kagurangnan itong mga matibay na, itong mga self-righteous, sugari baga mga tawong dahil nasa sala, mga tawong proud about themselves, ubod ng bait, dahil man iyan pinipili kan kagurangnan. He choose sinners, anting pipili niya, mga parakasala. Kaya baga sabi po ni Kristo, I came to call sinners, not the righteous. Pero dahil niya man sinabi, I came to call sleepers, mga paraturog, not the righteous. O tandaan ta po iyan. Napadigdi siya sa pag-apod kan mga parakasala. Magayunon itong nabasa ko, sabi duman sa sarong libro, God does not call the qualified, but rather, He qualifies the called. Dahil niya tigapod itong mga kwalifikado, kundi pighihinguan niyang maging maninigo itong sa iyang mga inapod. So tulong P, partners, palayaw, and pasaway. Iyan ang yaon sa buhay kay ining duwang santong asin apostol na ini. Si San Pedro asin San Pablo. Na nagtatao po sa tuyan in impression that we may have different personalities arog sa inda outlooks and upbringing. We may have different talents and giftedness. Arog sa inda, igwaman kita nin mga kaluyahan. We are not perfect. Mga parakasala man kita siring sa inda. Alagad mo niyan, pinapagirumdum po kita, na arog sa inda, inaapod kita. Asin iniimbitaran kan sa tuyang kagurang na maging parte kan misyon, kan simbahan. Kaya arugon ta, ining duwang santong ini, lalong-lalo na po sa indang pagiging dayupot, sa indang dedikasyon, asin sa indang mga sakripisyo. San Pedro, asin San Pablo, ipamibi mo kami. Amen? Maratana ka mo. Tindog na tabi para sa pamibi nin banwaan. Ipamibi niya to an Santo Papa, mga obispo asin kapadian, pati nan bilog na simbahan nin Diyos, an sa tuyang simbag, sa lambang, pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang Santo Papa, tanganing iligtas siya sa anuman na pag-alaman, asin itao sa iya, ang halawig na buhay, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga namamayonin banwaan, nadangugon ninda ang tingog ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga duka na nasa kahorasaan, nagihelang asin inaapi, na itao sa indaan pagkaherak na sa indang linalauman, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na uya sa misang ini, tanganing ang tataramon ni Diyos na sa indang nadangog, iyo ang magtao sa indan nin liwanag asin buhay, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, itong samuyang nasabi, asin day nasabi, aramoan niyaon sa samuyang mga puso at samuyang mga pangangaipo. Inigabos, iwaras mo sa mo para man sa nasasaimong dakulang kamurawayang, asin huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod, ka Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan an pamibi kan mga apostoles, magantabay sa sakripisyo na sa mong dinululot sa imong ngaran, tanganing pabanalon, asin magibo sa mong maludok sa imo sa pagselebrar kan sakripisyo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong taas espiritu, ang mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin matanos, asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Taan mga apostoles, na si San Pedro, asin San Pablo, nagpapaugma sa mo, hulikan sa imong kaisipan. Si Pedro, ang nanginutan sa pagpahayag kan pagtubod. Si Pablo, ang matibay na para paliwanag, na ini masabutan. Si Pedro ang nagtugdas kan enot na simbahan sa mga natada sa Israel. Si Pablo ang maestro asin paratugdo kan mga nasyon na aapudon pa. Kaya sa manlain-lain na paagi, sarong familia ni Kristo ang tiniponinda, sabay na ginagalangan kan kinaban, naghiras nin sarong korona. Kaya kaibakan gabos na santos sa sina Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabon ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ika magdadam. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumdumuntaan kalag ni Fe, asin Attorney Mark Sinda, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalogon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya,
Sa imo Dios sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios noon nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan asin manligtas, sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinabalat ko sa ido, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Ihiras po niya to sa lambang saro, ang ninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya, ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadaigo may himo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kat sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na
Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa mong mga binago kaining sakramento, na mabuhay ng God sa simbahan, tanganing kaming nagdadanay sa pagbaakan tinapay, asin sa katukluan kan mga apostoles, magin sarong puso asin sarong kalag, na pinapusog sa imong pagkamuot. Huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan, Amen. awiton niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad declamamus, exules filii Eviae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrima. Nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum mi fece miraretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione letamur, ios via intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilio magnat semper nobiscum. Salamat po sa indo kabos. Makipiresta kita sa pulanggi. An kakurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyunan lugod kita kabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon sa anama an aki asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw tapos na an bisa. Salamat sa Diyos. Inang mapagamo, Virgen de Salvación, sa muyang marasan, ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamumuton, Virgen de Salvación, buhay pauswagon, nin mga Nicoldon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay, yamong tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Thank you and good morning po.